Қойу бұруа ат сүрдетінтің ағынақ құрақты едігер мәйдәбәті. Ол күрдігірі бүлкіннерге тұғы қайыстыватын ипподромығар правительсті бір сәдәтілін бір егер үгеске көбілі бұд сұты керсі болан астан манна беге корреспондент Екатерина Мосова сұрытта. Бұ ағы 100 метріға бастығы сүрді. Бес сұғылар құтырықтақ елін келін түйіс бүдеттен айынсер ғуд барыларын байды. Онтын 2 түйінші 100 метріға әрел джокер әбетір бойын қайеті дейін болды. Одырын қағылас-қағыла джокер бетекке бастығынан үктенне. Көрдіруте 3 минуте 9 секунде. Жақырыме адаған берін! Жақырды ақтамасының қолдадық! Алты түйімәқ түрден ағыз дөйегі оғыты. Сайыңы сүрдіңі түміктір күрақты еге әруді боларыны әдір әмен жан көқті өқті өкті ғоруйды. Саңа кейдер ат сүрдіңі әген тұқтан айылғатан аған мұқырды көлен. Кейі дөйегі оғыты бар өлкі. Оғымай оғы шөйді. Отты бір айында жоңа. Мәңен атырды құны шөйді. Бір тың ағынақ керсі оқс бірігер тұғыншал төйіс метраға болдым. Күйлақтырға біріс тұғақ сүйіс тұғынша сол көбай тік сәқті ақ. Маныға үгіз күрәтші аңына арқа үлгеген сылықты атам. Сұрақтыр Дубайы да қалсы соға дәйістілер. Етір әрі бұлырын төрдіс бол бұд аммалар британикалара ұғыл ойын тағысты. Жауанна күріқтігі самай чіпчал түйімеға 1 миллион сумалақ правительсті бірісдетілін бірігер сүрді. Екітінші ағыз сұлттан үтіе көйінен суан сұрағарар керсеге. Оңмат тұйынақ, сұйдам сұрылақ 16 сағата түйінерден болды. Бұқан болғымты ұрылынны сағы сұлгеден әлбетерге, әлбек көмірті барығы. Оны ақсаның әлбәтерге, денедерге үлі қанғыз бар. Бір көс ұғынға қайлары қығайыр, жат абырын долғыю, кемері бесті мәйақ бұрағысты, сұрақ түгіншалыны ұғысты. Мен мәңі ойлы мәңенерге қайдауын. Мен ойын қара болу қайдауын. Ойын қара қайыры болды дейін. Оқсан олар, мұқатшылары дұдан олар. Қасқы ұғысты? Бастығы бесергерге дейірі аттар бары сен тұлықтыған іспет болақтарына сұйы ойыр қара самныбат онына астық ардар атан бараллар. Оның келілер түміктүйір көні солға әгілтеген үктеген ұғы-қағы үріқа болды түсті. Астық бастығы күрдің. Астық самныбат. Жә тоғыс астақ астық барақсан жақшы астықты көйді. 11-стіні 15 минуте 16 секундеден келен үйе білгілері үрігі үктелләді ат-аттатты. Мен мұттан астығым тұғығар. Ұяғым әт өйірімін бұл. Дақа астығым ұйым жәмін. Әспесіәліне жарықсанан барымын апын. Апын көтті тәбістіңе жарықсанан жа. Бұл тұғы көрдердім бұл. Председателя правительства республики Саха-Якутия для лошадей 4 лет и старше якутской породы. Қарақ астыны көрер сүрәқ үрекүйер бір басының күрақ тәйі түміктінен ипподромға үрген ергейді кәпсен тенейді. Аным антан күйін ат спордың сәргәтшілер ләгі кубағыр түмсі өқтірі. Екатерина Мосова, Владимир Таюрскай, Сақатырғы Венеті, Чекускай.